Assalamu alaikum. Hello everyone, this is Aisha. Aisha. Today we are going to learn how to use could, was, were able to, and managed to. First, we will be learning how to use them for the past. We use could for general ability. We use was, were able to, and managed to for specific ability. Remember that is for the past. ဒီနေ့မှာတော့ Aisha တို့တွေက could, was, were able to နဲ့ managed to ကိုအတိတ်ကာလအတွက်ဘယ်လိုသုံးရမလဲဆိုတာကိုလေ့လာမှာဖြစ်ပါတယ် could ကို general ability တွေသုံးပါတယ် was, were able to နဲ့ managed to ကိုတော့ specific ability တွေအတွက်သုံးပါတယ် To use these moral verbs correctly, we need to understand what is general ability and specific ability. So, the moral verbs တွေကိုမှန်မှန်ကန်ကန်သုံးနိုင်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ပထမအဆုံးအနေနဲ့က general ability ဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲ specific ability ဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲနားလည်ဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ် If somebody has the ability to do something at all time, in many situations, we use could and is general ability. So, တစုံတစ်ခုကိုလုပ်တဲ့အခါမှာဘယ်နေရာမှာလုပ်တာဘယ်အချိန်မှာလုပ်တာဘာကိုလုပ်တာတိတိကျကျပြောမထားတာကို general ability လို့ခေါ်တယ်သူ့အတွက် could ကိုသုံးတယ် If somebody succeeds in doing something in a specific situation, we use was, were able to, or managed to. တစုံတစ်ခုကိုပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဘယ်နေရာမှာဘယ်အချိန်မှာဘာကိုလုပ်တာတိတိကျကျပြောထားတဲ့အချိန်လေးကို specific ability လို့ခေါ်တယ်သူ့အတွက် was, were able to ဒါမှမဟုတ် managed to ကိုသုံးပေးရပါတယ် But luckily, the negative form of general ability and specific ability is the same. We have to use couldn't for both situations. To understand clearly, let's look at a few more examples. Okay, He could speak 3 languages. So this is general ability. He just speaks 3 languages. We don't know which languages he's speaking. So daga general ability ဖြစ်ပါတယ်သူကဘာသာစကားသုံးမျိုးပြောတတ်တယ်ပြောနိုင်တယ်ဒါပါပဲဘယ်ဘာစကားပြောနိုင်တာလဲဘယ်လောက်ထိပြောနိုင်တာလဲဆိုတာမပါပါဘူး I was able to read Harry Potter book by the time I was 6 years old ကျွန်မ6နှစ်အရွယ်လောက်တုန်းက Harry Potter စာအုပ်ကိုဖတ်နိုင်နေပြီ So this is specific abilityဆိုတော့ဒီညမှာသူဖတ်တဲ့စာအုပ်ကိုအတိအကျပြောထားပါတယ် Harry Potter books တခြားစာအုပ်လိုပဲတည်တံပြောထားတာမဟုတ်ပါဘူးသူဖတ်တဲ့စာအုပ်ကိုအတိအကျပြောထားတဲ့အတွက်ဒါက specific situation ဖြစ်ပါတယ် He is an excellent tennis player. He could be anybody. So this is general ability. He could be anybody. There is no specific person သူကအရန်တော်တဲ့ tennis player ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့သူကလူတိုင်းလိုကိုသူကအနိုင်ယူနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်သူလဲဆိုတာအတိအကျမပါပါဘူးဘယ်သူကိုအနိုင်ယူတာလဲအတိအကျမပါပါဘူးဒါက general ability ဖြစ်ပါတယ် My friend and I played a match yesterday. I played well, but my friend was able to beat me. So this is specific ability. My friend beat me, not just anyone else, just me. It's specific. I could hear people talking in the next room. So this is, as you know, general ability. A girl fell into the river, but some people managed to pull her out. So this is specific situation. There's a girl fell into the river and people managed to pull her out. So ရေထဲကျသွားတဲ့ကောင်မလေးကို
လူတွေကဲတင်လိုက်နိုင်တယ်အပေါ်ဆွဲတင်လိုက်နိုင်တယ် This is specific situation I could sing when I was young ငါငယ်ငယ်တော့သချင်းဆိုနိုင်တယ်ဆိုတော့ဘာသချင်းကိုဆိုတာလဲတိတိကျကျဘယ်အချိန်လုံးကလဲတိတိကျကျဘာမှမပါပါဘူး This is general ability I was able to sing The Power of Love by Celine Dion by the time I was 10 years old 10နှစ်သားအရွယ်လောက်တော့က Celine Dion ရဲ့ The Power of Love ဆိုတဲ့သချင်းကိုဆိုနိုင်နေပြီ This is specific He sang The Power of Love by Celine Dion Okay After talking about how to use these modal verbs for the past we need to move on to the future We're going to learn how to use these modal verbs for the future. Be able to become will, won't be able to. Because we are talking about future. Could become can. There is one thing you have to notice. We use will, won't be able to for general ability. We use can for specific ability, so it's opposite to the past. You have to notice that. That is the difference between how to use these modal verbs for the future and for the past. Let's look at a few examples. I can give presentation in tomorrow meeting, but I can't explain why our new project will be late. နောက်ပြန် meeting မှာ presentation ကိုတော့လုပ်ပေးနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ဘာကြောင့်ငါတို့ရဲ့ project အသစ်ကနောက်ကျမယ်ဆိုတာကိုတော့မရှင်းပြနိုင်ဘူး So this is specific situation You'll be able to find a better job if you have work experience အလုပ်တွေ့ကြုံရှိရင်ပိုကောင်းတဲ့အလုပ်တစ်ခုကိုရှာနိုင်လိမ့်မယ် This is general ability There is no specification If you like this video Give it like, comment and share it. If you don't want to miss anything, you can subscribe my channel down there by clicking subscribe button and hit the bell so that you will get every videos. Thank you for watching. Okay ပါဒီဗီဒီယိုလေးကိုပြီးဆုံးတဲ့အထိကြည့်ရှုပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗီဒီယိုလေးတွေကိုအများကြီးလေ့လာချင်တယ်ဆိုရင်တော့ channel လေးကို subscribe လုပ်ပြီးခေါင်းလုံးလေးနှိပ်ပေးခဲ့ပါအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you for watching